heibio. Wrth gerdded am adre rhyw noson o'r pentre, fe glywais rhyw sŵn uwch fy mhen. Edrychais I fyny, dechreuais I grynu, pan welais y golain yn en. Fe ddaeth tuag ataf gan ddisgyn yn araf. Rhyw siap oedd yn debyg I nis, ac yna yn sydyn rhyw gradur bach melyn am cododd I fyny yn syth. I ddwylo mawr blewog a'i fysedd ewinog yn cydio amdan ein dyn, ac yna fel roced I ffwrdd am ryw blaned ymhell drawn y gofod mawr gwyn. Dechreuais I grio, a sgrechian, a chicio, a phoewnus am adrar frys, yn hedfan drwy'r gofod, a dyma syfrdandod. Disgynnais o'r gwely yn chwys.